Vana-Võromaa kultuurikojas avati kolmapäeval Pärnu kunstnike ühisnäitus pealkirjaga Sanatoorium, kus on vaadata viie suvepealinna kunstniku tööd. Pärnakad on Võrus ka nii mitme aasta tagant käinud ka visiidil koos näitusega, aga seekord siis on selline suurem näitus. Ja meil oli muidugi natukene mõtlemist, et mida siia Lõuna-Eesti kanti ja Võrusse tuua. Ja mõtlesime, et no mis Pärnut kõige paremini iseloostab ikka sanatoorium, et vana nõukaajast alates ja veelgi varem on Pärnus sanatooriumid tegutsenud ja paneme näitusele nimeks sanatoorium. Näitusel on väljas sel kümnendil valminud maalid, skultuurid ja fotod, mis kuraator Alar Raudoja sõnul peaksid vaatajale mõjuma lõõgastavalt, sest just lõõgastust peaks üks sanatoorium inimestele pakkuma. See näituse mõte oli ka üldiselt selline, et väga tõsist kunsti me ei tahaks siia tuua, et pigem sellist, noh, ütleme sanatooriumi melu, et natukene sellist, noh, sanatooriumiga käib kaasas ka väike selline lõõgastusmoment ja et siis ta võikski olla natukene selline vallatu ja meil on hästi palju on inimeste, inimfiguurises sanatooriumis, mis tehakse, ravitakse inimesi. Ja me siis ka nagu korraldame siin oma läbi piltide mingil määral sellist teraapilist seanssi, et Võromaa siis kunstihaiged saaksid natukene ka ravi pärnakate poolt. Ja meil on eksponeeritud 5 kunstniku, loeme nad siis üles ka, on Andrus Joonas, Marko Toomast, Aide Rannakivi, Pusa, ja mina ise ka siis. Kas Pärnu kunst on muu Eesti kunstist kuidagi eristatav? Pärnu kunst, no tõenäoliselt ikkagi on, et võib-olla mitte, no nii väga, aga ikkagi võib-olla Pärnu kunsti mõned aastad tagasi iseloomustati eelkõige kui Edela-Eesti koolkonna kunsti ja mis on siis saanud juured nii-öelda akadeemia non grata aegadest. Tänaseks päevaks on need endised non-kraatalased juba, noh, 10 aastat juba iseseisvalt töötanud ja võib-olla saab öelda ainult, et need on nii öelda sellised non-kraatalikud sugemed, et eks iga kunstnik on ise moodi ja noh, eks me kõik teeme sellist nii öelda rahvusvahelist maailma kunsti, et